Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Aldi Riyadi, nomor NPM 20123091, kelas karya A23, kelas karyawan, prodi informatika. Maksud saya di sini adalah untuk mengerjakan tugas evaluasi akhir semester untuk mata kuliahan kecerdasan emosional. Yaitu ujian ini yaitu tentang menjawab sebuah pertanyaan. Kemudian pertanyaan yang pertama adalah hal yang harus kita semua ketahui, yaitu hati berpikir secara emosi, mengungkapkan perasaan yang tidak mungkin bisa digambarkan secara logis, sedangkan pikiran lebih cenderung berpikir secara rasional dan praktis atau secara logis. Lantas apa yang harus kita lakukan untuk menyikapi kondisi tersebut? Mungkin menurut saya pribadi, menyikapi kondisi tersebut ialah kembali lagi kepada diri kita sendiri, bagaimana menyikapinya. Dari sini kita sangat diperlukan untuk mengontrol emosi kita dan selalu berpikir positif agar terhindar dari adanya perasaan yang tidak diinginkan. Mungkin saya sendiri merasakan gelisah dan resah akan kondisi tersebut, bahkan membuat kita dilema. Kemudian selanjutnya yaitu karena kemampuan dalam menyelarasakan diri dalam suatu kelompok mempunyai peranan yang sangat penting. Hal tersebut sangatlah dibutuhkan untuk memberikan kesan yang baik dan kerukunan bagi kelompok tersebut. Sebagai contoh, kita harus saling menghargai setiap perbedaan dari kelompok tersebut. Jawabannya tergantung dari keparahan kondisi tersebut. Saya ambil contoh yang dimana kondisi tersebut sangatlah parah sehingga menciptakan kegelisahan akan sesuatu yang belum terjadi dan selalu memikirkan berlebihan apa yang sudah terjadi. Maka ada baiknya kita perlu untuk adanya konsultasi dengan psikologi agar adanya pencerahan akan kondisi tersebut dan ada baiknya kita sekali melakukan liburan healing untuk menenangkan pikiran kita. Kemudian hal yang paling umum kita ketahui ialah kita dianjurkan untuk berpikiran positif karena kondisi tersebut sangat bertentangan dengan pemikiran yang negatif. Kemudian dalam suatu masalah, rasa optimisme sangatlah diperlukan agar memberikan semangat kepada diri, terutama memberikan semangat kepada diri kita sendiri serta membawa harapan yang lebih baik. Untuk pertanyaan yang terakhir, karena untuk mengontrol sebuah emosi agar lebih baik dan lebih bisa untuk dikontrol bukanlah hal yang sangat mudah. Sangat membutuhkan waktu yang lama, bahkan bertahun-tahun, dikarenakan pasti ada kebiasaan-kebiasaan yang belum bisa dikendalikan atau dirubah. Pasti memerlukan pengorbanan yang cukup susah dan harus selalu konsisten untuk 4 tahun proses tersebut. Terima kasih. Mungkin itu yang dapat saya sampaikan dan mohon maaf atas apabila ada kesalahan.
atau tutur kata yang tidak menyenangkan, saya mohon maafkan. Akhir kata saya ucapkan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.